Ynne ka sngi u MLA ka Jowai u Wailadmiki Shylla, chirup wa u Commissioner and Secretary ka chnat Finance kamjooh ka chnat Urban Affairs, u Dr. D. Vijay Kumar wa kiwi ki sahep na West Jaintia Hills, da hiar ki cha Jowai wow pait ya ki liar wa da chna kyrpang wow yada ya ka wah Myntdu. Heiyaklam wa u Wailadmiki da ong u wa waroh kiwa chong chnong ka Jowai wa kiwi ki chnong chaniah ki ha ka wah Myntdu, nadooh i bam i dih wei rep i riang. Kamtæ sñiawkmen u wa ka sorkar da pynlait poisa ka wow chna ya ki liar wa kyrpang namo ki in-situ nala, wow pynkhooid ya i jhep chwa wow poi i jakhlia cha ka wah Myntdu. Da pyntip u wa em hadooh 11 tylli kam kini ki liar, wa i kreh da dep la 75%. Kamtæ da kyrmen skhem u wa hapoh u kmai chonglad December u dep u chna ya ki. Heijooh i por da ong u wa manda dep chna ya kini ki liar wa kyrpang, u yoh ya ka um ha ka wah Myntdu da kawa khooid ka wow ye ki paidbah u dih. O, tæ kani neibhah ne, nadooh mynchwa da em ka jingyaklam yong i neibhah wa kammon u thooh lad i u pynkhooid ya ka wah Myntdu. Neibhah kamwa tip i waroh ka chnong Jowai ryngkat wa ki chnong ki cha wah ter ter, toh boon kiwa da chkeh mo u dih um ya ka um bam um dih, ya ka rep ka riang nadong chadong na ka wah Myntdu. Tæ neitæ daw da em ka jingyaklam kammon u pynkhooid. Tæ sñiawkmen hadien ka jingsanction yong ka sorkar neibynta wow chna ya kini ki in-situ nala. Ki in-situ nala mut ya kini ki nala kiwa khooid na kini ki chnong ki thaw yong i, wa kammon u filtrate ka, khnang wa katu kawa sah ka um wa khooid, wa kai cha kani ka wah Myntdu, u man kawa khooid, kawa mut u pynktah mo ya katæ ka, mut i bhai miat yong katai ka wah Myntdu. Tæ sñiawkmen ni da yoh wan pait ha Jowai em 11 tylli ki in-situ nala. Tæ ka kreh da man ko kam man katæ 75% da dep. Mei tæ da jan dep ini bha wa wan noh um noh slap. Tæ neitæ daw da sangeh tæ by December malu mala da dep u pynkreh ya kini ki nala. Kiwa ngait skhem hadien ka jingpynkreh kam ya ki, u ka wah Myntdu yong i u man ko beng ko kawa khooid ko suba bad kawa man fit for yow dih yow pynemkam ha kam ka um bam um dih.